Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсӕн адӕмон равдыст Продэкспо. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукцийӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уӕлвӕткон уавӕрты хи бахъахъхъӕнын 12-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уагъд цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Нарты кадджыты хъайтартӕ рӕзгӕ фӕлтӕры цӕстӕнгасӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс. Нырӕй фӕстӕмӕ нын фадат фӕзынд, цӕмӕй нӕ республикӕйы рауадзгӕ нозтытӕ ӕмӕ минералон дӕттӕ уӕй цӕуой Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукцийӕн ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо-йы уыд хорз ӕнтыст. Фӕлхасгӕнджытӕн дӕр фадат уыд Ирыстоны минералон дӕтты хосгӕнӕн миниуджытӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Нӕ республикӕйы минералон дӕттӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Дзау-Суар ӕмӕ Бӕгъиатӕ, кӕцыты уадзы Бӕгъиаты завод, райстой сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2002 фыццӕгӕмы. Ацы брендтӕ фыццаг хатт не ссардтой фӕндаг ӕлхӕнджыты зӕрдӕтӕм. Дыууӕ азы размӕ уыдон ацы равдысты рамбылдтой сыгъзӕрин майдантӕ. Фарон та сыгъзӕрин майдантӕ ӕрхастой хуссарирыстойнаг сӕны маркӕтӕ Цхинвальская долина ӕмӕ Цард, кӕцыты уадзы сӕнуадзӕн завод Ирон сӕн. Продэкспо 2021 подходит к концу. Сегодня уже завершающий день. Но хотелось бы отметить одного из участников нашей национальной экспозиции. Это ГУП «Багиатский наливочный завод», который участвовал в конкурсе «Лучший продукт 2021» со своей продукцией. Оба продукта получили самые высокие оценки. Золото – это Дзаусуар, а серебро – минеральная вода Багиата. Ныр нӕ республикӕйӕн экономикон министрады ӕххуыс ӕмӕ хайадистӕй фадат ис, цӕмӕй нӕ сӕнтӕ ӕмӕ минералон дӕттӕ уӕй цӕуой Уӕрӕсейы. Таймураз Гогинов ма банысан кодта, Продэкспо кӕй у иууыл стырдӕр ӕмӕ фӕстиуӕгджындӕр равдыст Евразийы. Ацӕугӕ аз нӕ республикӕйӕн бантыст контракттӕ бафыссын цалдӕр зындгонд компаниимӕ. Уыдон нымӕцы казахстайнаг дистрибьютортимӕ дӕр. Ахӕм равдысты фӕрцы нӕ амалиуӕггӕнджытӕн бантыст сӕ продукци ӕлхӕнджытӕн равдисын ӕмӕ сын радзурын, нӕ минералон дӕттӕ цы хосгӕнӕн миниуджытӕ ӕххӕст сты, уыдон. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы раздӕры генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг нысан ӕрцыд президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕгӕй. Ахӕм барамынд мыхуыры ӕрцыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы официалон сайтыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕдхалджытӕ баййӕфтой ӕфхӕрд. Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгты ӕрдӕгӕй нӕ паддзахадон арӕны режим хӕлд кӕй ӕрцыдис, уымӕ гӕсгӕ уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Ацы хъуыддагӕн цы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ ис, уый тыххӕй ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕ фӕдзӕхсынц арӕнмӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджыты. Гуырдзыстонимӕ нӕ паддзахадон арӕны режим кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой дыууын аст гуырдзыстойнаг ӕмбӕстаджы. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ алы фӕткхалды фӕдыл дӕр уадзы фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Процессуалон архайды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕн режимы фӕткхалджытӕ баййӕфтой ӕфхӕрд административон ӕгъдауӕй. Дыууын авд адӕймаджы ӕрцыдысты иваргонд ӕмӕ иу адӕймаджы та феддӕдуар кодтой ӕнӕ иварон санкцитӕй. Паддзахадон арӕны тыххӕй законы цыппӕрдӕсӕм статьямӕ гӕсгӕ. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ бӕстӕты уыдон нымӕцы Гуырдзыстоны дӕр фӕкарздӕр эпидемиологон уавӕр. Цӕмӕй низ мауал рапарахат уа Хуссар Ирыстоны территорийыл, уый тыххӕй арӕнгӕрон службӕ фӕдзӕхсы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджыты, цӕмӕй ма мбӕлой арӕнхалджытимӕ. Уымӕн ӕмӕ тӕссаг у, уыдоныл ковид ӕнудӕсӕм кӕй ис, уымӕй. Афтӕ ма уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хъусын кӕной ӕмбӕлон структурӕтӕм. Афтӕ ма арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕн афон у ӕмбӕлон документтӕ бадӕттын, цӕмӕй сын бар уа сӕ зӕххы фадгуытӕ сӕрибарӕй кусынӕн. Кокойты Анжела, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Азы райдианӕй абон онг ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци дӕр лӕвӕрд цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ, банысан кодта паддзахадон автоинспекцийы хистӕр Джиоты Алан. Уый нымӕцхӕссӕг Отаты Аленӕн комментаритӕ радта, интернет-хызӕджы цы ӕнӕбындур информаци апарахат, уый тыххӕй. Интернет-хызӕджы фӕзынд ахӕм информаци, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекци рӕстӕгмӕ нал дӕтты автотранспортон фӕрӕзты хицӕуттӕн техникон документаци, куыд автомобилы номертӕ, шофырты барты бӕлвырдгӕнӕн, афтӕ техпаспорт дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы хистӕр Джиоты Алан банысан кодта, уый раст информаци кӕй нӕу, уымӕн ӕмӕ азы райдианӕй абоны онг ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци ӕнӕкъуылымпыйӕ лӕвӕрд цӕуы автотранспорты хицӕуттӕн. Я не знаю, откуда пошла эта информация, что у нас нет их документации. Работа проходила у нас в ГАИ, то есть в РЭУ. Мы, госномера у нас были, техпаспорта ПТС, вот что называется ПТС, это тоже у нас было. А информацию, которую вот сейчас прогоняют вот везде, что это у ГАИ не работает, и вот сейчас начали выдавать техпаспорта, начали выдавать госномера, этого не было. Удостоверения были. Так что РЭУ никогда не останавливалась. Так что я хочу сказать даже, вот, что эту информацию нужно как-то сказать, что обобщить как-то, чтобы дать опровержение, сказать, что РЭУ у нас в данное время за последний квартал никогда не останавливал свою работу. Паспорта, транспортные средства у нас, они в наличии есть, мы их выдаем. Джиоты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм ӕрмӕстдӕр иу мӕйы бӕрц нӕй автотранспорт регистраци кӕныны ӕвдисӕндары сӕрмагонд бланктӕ, фӕлӕ уыдон дӕр ӕввахс бонты райсдзысты. Транспорт срегистраци кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у техникон паспорт ӕмӕ сӕм уый бланктӕ уыдысты кӕддӕриддӕр. Только отсутствовали свидетельства о регистрации. Но это главную роль там по оформлению транспортного средства не играет. А свидетельства о регистрации, которые, ну, это чтобы не носить с собой техпаспорт транспортного средства, а вообще те свидетельства о регистрации, она, обычно он бывает завернут в целлофановый пакет, они просто водители носят семя. Заменяющего техпаспорт, а техпаспорту главный. Так что лучше свидетельства о регистрации, они вот на следующей неделе обязательно будут. Паддзахадон автоинспекцийы ма нын загътой, цӕмӕй адӕм алыхуызон дам-думтӕм ма хъусой, фӕлӕ раст информаци базоной мидхъуыддӕгты министрады сайтыл, науӕд сӕхӕдӕг ӕрбацӕуой паддзахадон автоинспекцимӕ. Оттаты Алена, Хъоцты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын, уый фӕдыл ӕрвылаз дӕр уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад ауадзы сӕрмагонд ахуыртӕ. Эвакуацийы фӕткойтӕ абон амыдтой 12-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн, фӕлӕ куыд банысан ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ахуыртӕ уагъд цӕудзысты иннӕ скъолаты дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад республикӕйы скъолаты уадзы ахуырадон эвакуацитӕ. Зынгсирвӕзтыты рӕстӕджы сывӕллӕттӕ сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый нысанӕн абон 12-ӕмы скъолайы уагъд ӕрцыд ахӕм ахуыртӕ. Сӕрмагонд дзӕнгӕрӕджы ӕруаджы сывӕллӕттӕн фехъусын кодтой уавӕры тыххӕй ӕмӕ уый фӕстӕ уӕлвӕткон уавӕрты домӕнтӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой эвакуаци. Инструкцимӕ гӕсгӕ сӕйраг роль эвакуацийы рӕстӕджы лӕвӕрд цӕуы ахуыргӕнӕгӕн. Уый хъуамӕ сорганизаци кӕна сывӕллӕтты ахуыргӕнӕн хатӕнтӕй ракӕныны хъуыддаг. Фӕлӕ уый размӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕна, уыдон иууылдӕр рахызтысты ӕдас бынатмӕ ӕви нӕ. На случай пожара, на случай землетрясения мы в определенное время должны покинуть территорию школы. Всем понятно? Да! Спасибо за организованность, за дисциплину и выход в безопасное место на футбольную площадку. Скъоладзауты эвакуацийӕн лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕстдӕр 5 минуты онг. 12-ӕм скъола ахуыргӕнинӕгты эвакуацигонд ӕрцыдысты 2 минутмӕ. Было очень страшно, когда мы шли, я думала, что мы идем куда-то, ну, там, на физкультуру. Но оказалось, что мы идем на учебную тревогу. Мах зыдтам, что пожарный тревога ума аккуратно ращыдыстам. Тревога куы ӕрдивад, мах нӕ къухты ныххӕцыдыстӕм, ралыгъдыстӕм. Мӕн нӕ ахуыргӕнӕг бамбарын кодта, что нын пожарный тревога куы уа, уӕд хъуамӕ ралидзӕм къласӕй, цӕмӕй мачи ма баззайа. Афтӕ нын загътой, куы рашӕм, ивад къухтыл ныххӕцут, цӕмӕй уымӕ хъусут. Цалынмӕ пъланмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ уагъд не рцыдысты, уӕдмӕ скъолатӕн уӕрст ӕрцыдысты эвакуацийы плантӕ, цыран фыст ис хидарӕн куыд хъӕуы уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы уыцы фӕткойтӕ. Скъолайы коллектив хӕсджын у, цӕмӕй ахӕм эвакуацитӕ араза рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Скъолайы нын бирӕ цыдӕртӕ бацамыдтой. Пожар куы уа, цы нӕ хъӕуы аразын, цы хъуамӕ саразай. Фыццаг очереди ралидзӕм ӕмӕ скъолайӕ ӕмӕ хъуамӕ лӕм безопасный бынаты. Ардӕм бацыдыстӕм, цӕмӕй базонӕм, пожар куы уа, уӕд куыд хъӕуы ацӕуын. Ахӕм ахуыртӕ уагъд цӕуынц уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уӕлвӕткон уавӕрты куы бахауой, уӕд зоной сӕхи бахъахъхъӕнын. Ахуырадон эвакуацитӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрад ауадздзӕн республикӕйы иннӕ скъолаты дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры Нарты кадджыты сӕйраг хъайтартимӕ базонгӕ кӕнын, уый нысанӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс. Мадзал ауадзынмӕ уыдон сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой, равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдӕгӕй сӕ архайдӕн ӕрцыди ӕмбӕлон аргъ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд мадзал конкурс Нарского эпоса, зӕгъгӕ. Хайад дзы райстой ӕртӕн ахуыргӕнинаджы ӕхсӕз азӕй 12 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Се хсӕн сфӕлдыстады галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ аивӕдты лицейы скъоладзаутӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта аивадон ахуыры хайады ахуыргӕнӕг Цыхуырбаты Нелли. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй конкурсы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты Нарты кадджыты сӕйраг хъайтартимӕ базонгӕ кӕнын. Это конкурс, который мы проводим уже на протяжении 4 лет. Он у нас ежегодный. Дети меняются во Дворце детского творчества, конкурс остается. Сывӕллӕттӕ дих ӕрцыдысты ӕртӕ къордыл. Конкурсы кӕрон алкӕцы къордӕй дӕр равзардзысты фӕйнӕ ӕртӕ уӕлахиздзау. 2 часа будут дети рисовать. В конце жюри из четырех человек вынесет свое компетентное решение. И в конце будет уже награждение. Потому что это тоже надо определенную смелость иметь в конкурсе, принимать участие в таком маленьком возрасте. Ацы конкурс ссис традицион ӕмӕ уагъд цӕуы ныр цыппӕрӕм хатт. Сывӕллӕттӕ ӕрвылаз дӕр стыр энтузиазмимӕ исынц хайад ацы мадзалы. Я хочу нарисовать Ахсара, который хочет стрельнуть в голубку, которая хочет украсть яблоко. Я давно сюда хожу и уже давно рисую, у меня хорошо получается. Я уже поучаствовала в конкурсах, и у меня уже есть благодарность. Я хочу сегодня выиграть. Я хочу нарисовать яблоко нартов, где Ахсартак, как его брат, уже спустился на дно океана за голубкой. Мне понравился этот момент, потому что он интересный. Я показываю, что тут он, то есть пузырьки его вышли. И тут его брат стоит, то есть указывает. Я тоже хочу победить, но главное не победа, главное участие. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ныв кодтой Ацӕмӕзы йӕ уадындзимӕ, уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд уый йӕ рӕсугъд цагъдӕй, йӕ алфӕмблакӕй тымбыл кодта сырдты, йӕ алыварс-иу кӕй райхӕлдысты дидинджытӕ. Я рисую нарта Ацамаза, который играл на свирели, и вокруг него собирались все звери. Я хочу победить. Я рисую нарта Ацамаза. Он играл на свирели, и животных привлекали эти звуки. Они приходили и собирались вокруг него. Ӕз дӕр ныв кӕнын Ацӕмӕзы, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ уарзын сырдты. Мӕн абон тынг фӕнды рамбулын. Скъоладзаутӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой конкурсмӕ. Дыууӕ мӕйы дӕргъы уыдон зонгӕ кодтой Нарты кадджыты сӕйраг хъайтартимӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ уыдон равзӕрстой сӕ зӕрдӕмӕ кӕцы хъайтартӕ фӕцыдысты, уыдон ӕмӕ сӕ сныв кодтой. Сӕ куыстытӕн сын куы саргъ кодтой, уӕд сывӕллӕттӕ райстой бузныджы фыстӕджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ, кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕ. Стъолы теннисӕй турниры йӕ хайадисджытӕ равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ фадат дӕттынц ӕрмӕст тыхджындӕр спортсменты рабӕрӕг кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ацы спорты хуыз фӕсивӕдӕн бауарзын кӕнын дӕр. Теннисисты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Хайад дзы райстой Цхинвалы районы Зар, Къостайыхъӕу, Дменис ӕмӕ Сатихъары хъӕуы астӕуккаг скъолаты командӕтӕ. Ерысты хайадисджытӕ тох кодтой уӕлахиздзауы хорзӕхыл, афтӕ ма хуыздӕр ӕвзонг хъазӕджы номинацийы дӕр. Ӕнӕмсӕр тохы фыццаг бынат бацахста Къостайыхъӕуы скъолайы командӕ, дыккаг Дменисы хъӕуы скъолайы минӕвӕрттӕ, ӕртыккаг та Сатихъары хъӕуы ахуырдзауты командӕ. Хуыздӕр ӕвзонг хъазӕджы ном та лӕвӕрд ӕрцыд Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Саулохты Аннӕйӕн. Сӕ активон хъазты тыххӕй сӕрмагонд приз лӕвӕрд ӕрцыд Зары хъӕуы минӕвӕрттӕн. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Спортивон мадзал сорганизаци кодта Цхинвалы районы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Сойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.